adarre. Gant ur pezh-c'hoari skrivet gant Pêr-Jakez Helias e bloavezhioù 99, c'hoariet gant Denis Marc ha Jakez Segalen, war un dachenn fobal. Ah Gwilhou, hiziv e vo berr paotr-kozh. Hiziv e vo gwelet e pelec'h emañ an dud. Ya, e vo gwelet sañsemañ piv eo an maout gantañ. Ah, hiziv e vo gwelet ha dont a raio kranked Poullfaouig a-benn da zispluañ kejer an brug. Petra da kranked Poullfaouig? Kejer an brug? Ne welan na kilhog na krank ebet war an dachenn. Hag en em gann e kranked. Ha kijet n'em eus gwelet biskoazh kennebeut. Hein? Ac'hanta, Gwilhou, te zo diotoc'h eget ul lakaat-yar. C'hoarieren Poullfaouig o deus kemeret an anv a granked abalamour int paotred kostez an hent. E-lec'h e Lanbrug, o chom e-kreiz an douaroù, a zo anvet Kejer. Ah, ya, ya, ya. Met perak dilezel an hini kozh, Jakez? Hein? Gwechall, pa oan yaouank, e save alies etrezomp-ni paotred Poullfaouig ha chas gant brug. Eh? Ha ni a hope e varvo a-bouez-penn, hein? Kerzhit d'ar gêr da, da glask o brav, hein? Ho kraou dreberien foenn, dreberien foenn. Ar re a Lanbrug a responte ken kounnaret all. Toulloù-rez fall! Toulloù-rez fall! He, kerzhit d'ober korfadoù bil brin! Ha setu aze komzoù hag a zo aes da gompren. Hm? Met kranket, kejer. Ya, Jakez, en hon-se n'eus nerzh ebet? Oh non, non, mont a ra kuit a gizioù kozh. Ha gwechall, Gwilhou, C'hoari ne oa ket c'hoari ganeomp, met kan ar vein a nije a bep tu. Hag hiziv n'eus nemet ur volotenn lêr etrezomp. C'hoari bugale, c'hoari bugale. Ah, mont a ra awen da goll, oh là là, da goll. Bon, n'eus forzh, hein? Gwelet e vo gant piv e yelo amañ gantañ, hein? Gant gant kranked Lanbrug pe gant kijer Poullfaouig? Kranked Poullfaouig pe kijer Lanbrug. Hein? Kranked Poullfaouig pe kijer Lanbrug, a 'ta! Klevet mat 'neus, ya, ya, bili Poullfaouig pe leunioù Lanbrug. Ah, faziet tout adarre, kranked! Peogwir din da gant ar pesked pe al loened kornek. Hag ouzhpenn, Jakez, me n'on bet biskoazh, hein, o sellet ouzh va c'hoari avec bolotenn. Ne vez ket lâret ar c'hoariaded bolotenn goude o gwilhoù droch. Petra boaz, n'eo ket brezhoneg mat? Ger difusenn, hein? Gasadenn marteze, lakaomp gasadenn bolotenn, hein? Nag ur gasadenn, nag ur stagadenn, nag ur vintadenn, nag ur c'hoariadeg, met ur mach. Mach football a zo roet a-viskoazh gant ar Saozon, ar Saozon a zo a zo kreñv-marv war war ar football hag o deus roet roet an anv-se dezhañ football. Met n'eo ket e brezhoneg kennebeut. Mach. Mach? Peseurt peseurt gomz an diaoul eo honnezh? Me gred din e ouien ma brezhoneg mat a-walc'h met chom a ra din c'hoazh da zeskiñ hein. Mach, ouien. Kinnig 'rin ma muzelloù gant ar mach brein-se. Ah. Ah. Ha setu trec'het trec'het on gant ar Saozon hein, ar wech-mañ. Hein. Ah, spoutus eo 'ta. Ret eo deomp ober e-giz ar re yaouank evit diskouez emaomp gant ar mod nevez. Mod nevez, an mod nevez, bop, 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 bop. E pa oan yaouank e c'hoarien gant ar bolotenn, n'eo ket 'ta? Po, hein? Bremañ e vez lavaret ballon, ballon, ar c'hoazh, ballon zo gomz e galleg, ar galleg a zo ar galleg a zo deomp-ni, hein? Mach, mach. Dav eo deomp da glask anezho traoù e Bro-Saoz? Me zo evit mod kozh, na. Kafen, e kafen ivez chom gant ar mod kozh. A-benn ur c'hentañ hanter-kant vloaz ac'hann ma n'eo ket bet distrujet ar voul a-raok gant ar vombezenn atomik, tud Poullaouek a gomzo ul langaj iskis, ur c'hard brezhoneg, ur c'hard galleg, ur c'hard saozneg pe amerikaneg, un hanter-karteron almanek, daou wennegad rusianeg hag ur rastellad komzoù deus broioù du e-touez. E-giz eo an traoù ha ni hon-daou, paourkaezh Gwilhou, n'omp gouest d'ober netra enep an dra-se. Ha blejomp 'ta gant ar saout all. Ma ranker blejal, hein, Jakez, me garfe blejal e brezhoneg. Ma, ur mach mat eget ur buhez. Sell, sell, Gwilhou, emañ emañ ar c'hoariad o vont war al leurenn. Ah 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 hiziv emañ ar mach bras etre Poullaouek ha Lanbrug. Tan a vo sur, rak disul diwezhañ, Poullaouek a zo bet distriet gant Lanbrug e doare war stad Lanbrug. Stad, petra eo stad? Stad. E brezhoneg kaout stad a zo bezet c'hwezhet gant an orc'houl, n'eo ket? Paotred ha baotred Lanbrug zo stad eno, hein? Stad e vez anvet ur park ma c'hoarier football warnon. Ah, ah zo. E stad a zo c'hoazh ger a Vro-Saoz? Ah, latin. Un tamm latin bremañ? N'on ket souezhet, hein. Aotrou person Lanbrug en deus lakaet ar baotred yaouank da c'hoari bal. E pelec'h emañ ar stad paternoster Queen-Segal santi-distur-se? E, da war Gouzout a rez an tachenn vras eo an Kemper skoachet a-dreñv ar c'hoad-pin. A-dreñv ar c'hoad-pin? Mais Jakez, ar park-se a zo da viz an astan, hein? A-hend-all da Varjoz, Roussel 'ta, pag al loan kamm a zo eus a bred gantañ? Sell, pag al loan kamm neuze a zo eus stad bremañ? Pet gwech e rankin lavaret dit penn kouch fri-krehen? Oh, neuze Visant a ranko bezañ chomet din, hein, ar wech kentañ m'en em welimp hon-daou. Oh, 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 talvezout a ra. Oh, eh, bezañ mestr war ur stad. Hopala. N'em gav ket ne oar ket ne oar ket gant n'eus forzh piv, hein. Ah! Ah! Sell, sell, taol evezh, Gwilhou, emañ an traoù vont da gas. E Jakez, hein, te a zisplego an taolennoù hein, din, hein, parce que me n'ouzon den ebet, hein. N'em eus, n'em eus morse gwelet c'hoari football. An div vandenn a zo renket brav war an dachenn. Landbrug war-du ar c'hreisteiz ha Poullaouek war-du an hanternoz. Dre e-giz ar soudarded, hein, war porzh ar c'hazarn, hein, pe emañ da dud-holl. E-kreiz, e-kreiz an hini moal gwisket e du penn-da-benn, nemet zo ur bragoù-berr gantañ. Siwazh, Hennezh 'neus war-dro 50 vloaz ha bragoù-berr gantañ. Oh, penaos n'en deus ket mezh d'e oad en em lakaat renk a vugale? Oh, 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 spontus eo ar pezh a weler gant dezirioù. Oh, oh. Ah, peogwir met toull emaint o c'hortoz ur taol-c'hwitell digantañ evit sailhañ war ar volotenn a zo etrezo hag klask sankañ anezhi etre protejennoù a-enep dezho. Ah, ah, mat-tre, met perak, perak en em lakaont ken pell anezhi ouzh egile? Hein? Gwelloc'h e vije dezho da stenn da stenn, non? Hein? Peus ket kalet, peus ket soñj, Jakez, hein? Gwechall, pa oa pa oa klañv on ket. Emaint kuit eo, emaint kuit! Ah, diaes eo gouzout gant piv eo ar maout. Ah, ah, setu a volotenn etre trailh mab Kerleon! Buan, buan 'ta, Saïd! Ah! Kouezhet eo war e fri. Genaoueg brein! Ar paotr-se n'eo mat da netra nemet da gas ar saout er-maez. Ah! Ha setu, setu ar volotenn o vont warnon bremañ. Ah! Salta, Bolfaoueg, salta! Diwall, diwall mat, petra? Petra emaint o c'hortoz ar re-ni, tud paotred yod? Ah! Ah, va Doue, va Doue, Colette! Ah! Ah, là, ne lavaran ket dit! Ah! Ah, heureusement eo! Ur volotenn e-kichen an toull. Korner zo. Korner zo? Perak? Abalamour eo ar volotenn e plan ar park? Ya, ya, dres, dres ar park. Ah, setu aze ger brezhoneg. Ah, un dra-se a gomprenan mat, hein? Abalamour da c'horn. Ah, korner. Ah, e, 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 e petra vo graet bremañ? Alors, Gwinou, emañ tennet un taol volotenn deus ar c'horn war ar pal a zo amañ. Gortoz, gortoz, ma velin, ne an den tra. Aïe, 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 gortoz. Tenn da dog, Gilou! Perak? N'emaon ket en interamant, non? Ne welan netra gant da dog. Pelec'h out bet o klask an dog-se ken nedan? Tokeier volotenn n'eo ket mat da zont da welet ar football. Ne, e vije ket din mont da brenañ un tog da Vro-Saoz. Ar c'hentañ gwech da brelo ur gasketenn ront evidon-me. Ur gasketenn ront? Me n'eo ket an diaoul, hein? Ne fell ket din mont da redek war velo, hein? Ah nann, hein, netra. Goude-se marteze, te a c'houlenno ganin gwiskañ bragoù berr giz ar c'horreien fobal? Ah, netra, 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 Jakez. Rigozh on bet evit ober ar gignol. Oh. Ah, aet eo er-maez. Oh, af, af, af. Ur wech c'hoazh, savet omp. Ah, peus ket gwelet peus, Gweno? Ah là là. Pa, pa, pa. D'an toull, d'an toull. Chom e plas. Ah Chom e plas 'ta, Jakez, Jakez, oh là là. Friget 'peus din se. Ya, bet mare e kinnigez kreviñ din ul lagad, là o vagnañ gant da ziouvrec'h, hein, gwashoc'h eget e-giz vilin-avel, oh, boulurun. Ah, savet Savet omp ur wech c'hoazh. Aïe, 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 met ar wech-mañ emañ defet, emañ ar volotenn o vont warno. Ah! Ah, petra gurun a ra paotred Poullfaouig, gouloù, toulloù boued. Ah, an tud-se ne reont netra nemet derc'hel o genoù digor. Ah, Bertha, Bertha Ah, gwelloc'h e vije marv ha mervel, mervel, mervel a rin gant ar vezh. Ai, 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 Krouget, krouget e vioc'h ganin, bugale. Allez, taolit warno. Ah, Ah, emañ droiet, emañ droiet. Ar wech-mañ eo an tenn war an toull. Ah, dal petra. Lanek, lanek, an tu kleiz. Seizh kant barrikenn. Petra, petra zo ar vezet? Penalty. Piv, piv en deus graet an taol-mañ? Ah, mab Kerlaeron, adarre, penn vi. Penalty a zo bet Penalty? Penn petra? Er pennad an ti? Ti? Ti piv? Un tad eo, faziet omp hag bremañ e vo tennet ur tonn volotenn gant paotred Langrug deomp an toull hep ne c'hello miret ouzh kement-se. Ah là là, ar wech-mañ emaon kollet. Gwelloc'h m'am bije kavet div ributun hep e-pad deiz. Jakez, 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 Jakez. Hein? Quoi? Perak en em lakaez e stad? Ah! Te daou da pakañ tomm yen e regarde emañ emañ doull ur pezh war gomoud ma bitraoù. Peoc'h den da toull. O gwelloc'h e vije dit e chomet gear ha pa 'z eus machoù e Poullfaou. Te a bako taol boat ur wech bennak. Peoc'h, me velo. Emañ Lambrug o vont da dennañ ar penalty.